wedi bod yn helpu Wyn efo dewis cantoria. Mae o'n anodd iawn dal gwynab syth pan dach chi'n gweithio efo Wyn. Dwi'n dod o deulu eitha cerddorol, oedd saith yfrodur mam yn canu mewn cora meidion ac oeddwn ni'n canu ers pan oeddwn ni'n fach iawn. Peidiwch â bod ofn os ydych chi eisiau canu. Mae rhai pobl ofn canu. Mae o'n hwyl a mae o'n dda i'r enaid. Dwi'n gwrando ar bob mathau o gerddoriaeth, ond yn amlwg dwi yn licio canu corawl. Dwi'n licio opera, a dwi hyd yn oed yn gwatsio traglenni fatha The Voice hefyd. Dave Berry yn canu The Crying Game. CD Sian James. Hayden Davis arweinydd y cor Sir Eryri pan o'n i yn yr ysgol uwchradd. Mwy'n athebyg y byddai'n rhaid i mi enwi fy nhiwtoriaid fel Janet Masoki oedd yn dysgu mi ganu yng Ngholau Cerdd a Drama. Catherine Zeta-Jones. I fod yn amyneddgar efo cantorion a maxer. Mae'n anodd weithiau achos dach chi ar frys i gynhyrchu sain da gyn gor llai profiadol. Mae eisiau lot o ymynedd, ond does gen i ddim llawer o ymynedd fy hun chwaith. Mae'n rhaid i ganwr da gael clust dda. Yn amlwg mae'n rhaid efo gael llais dda, ac offeryn da ni'n gael gyn Duw ydy hwnnw. Diolch yn rhywbeth allwn ni wneud i'n byd ynglyn efo. Ond mae'n rhaid i chi hefyd fod yn berchen clust dda. Neu fel arall fyddwch chi'n canu allan o Duw, nad oes ar un byd gwaith na pobl sy'n canu allan o Duw. Dwi'n meddwl bod yn mynd i fod yn her aruthrol i greu cor o safon. Mae'n dibynnu pa mor galad allo weithio a pa mor lwcus fydd o yn y cantorion fydd o wedi dewis.